Umbes kuu aega tagasi, 5. mail, nägin kirikus raadiku arvit. Ta muulgas mainis on hädasti neil uut vikatit teina teoks tarvis. Peeter ja Toomas kuulsid me juttu, kel samuti murelik meel. Heina aeg tõesti läheneb ruttu. Mis salata? Mul omalgi sama probleem. Sa võibolla mõtled, miks siiani me siis pole vikateid tuua lasknud. Asi on selles, et kaupmees vagoi paneb pool raha omale tasku. Kokku kogunes lõpuks 17 meest, kel sel teemal midagi kosta. Saime aru, on aeg seista eneste eest ja vikatid ühiselt osta. Aeg veeres mööda ja juba jaanilõkke ümber tantsisid vanad ja noored, kui Villem Pakleri eestvõtte all saabus Antslasse vikati koorem. Kuid see oli kõigest esimene kaup, mis meile sai niivisi toodud. Ja Antsla tarbijate ühistu oligi sellega loodud. Meie eeskujul üle Eesti siis ühistuid mud kui kasvas. Kõik selleks, et kohalik raha ei lõpetaks võõra kaupmehe kassas. Lõpuks, kui ühistuid oli nii palju, et arv juba läks üle 100, saadi aru, et veelgi paremaks tööks üle Eestilist liitu on vaja. ETK muudkui kasvas ja kohalik elu Eestimaal õitsema lõi. Seda kuniks Venemaalt kindrali saapad sõja me õuele tõid. Sisu jäi samaks, kuid nimi jäi ette okupantidel. Nõnda saigi me loodud ETK-st aastateks ETK veel. Aastat voolas merre nõukogude maigulist vett. Ent pärast rivis vabaks end laulmist. Ärgake Baltimaad! Sündis me esimene kaupluste kett. Tuli Konsum, Maximarket ja Raplas edupood. Uue ja veelgi suurema hooga jätkusid ühistulise tegevuse lood. Nüüdseks on meil oma pank. Ja säästukaart iga teise eestlase taskus. Ja kõigele sellele, mis ootab ees, lähme Coopi nime all vastu. Ega polegi muud, kui eel mainitu eest mul juhust on täna ta tarvis. Et tookord juhtusin kiriku ees, trehvama raadiku arvit.